السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إله الأولين والآخرين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. عباد الله، أوصيكم ونسي بتقوى الله فقد فاز المتقون، فهي وصية الله للأولين والآخرين. قال الله سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وقال أيضا: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Masyarul hadirin, jamaah sidang salat Jumat yang dirahmati Allah tabaraka wa taala. Disebutkan dalam sebuah hadis bahwasanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda: "Fa ammal munjiyat fataqwallahi fi sirri wal alaniyah wal qawlu bil haqqi fi ridha was sakhti wal qasdu fil ghina wal faqri." Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, adapun perkara-perkara yang akan menyelamatkan seorang hamba, yaitu ialah bertakwa kepada Allah dalam keadaan terang-terangan maupun keadaan tersembunyi, serta berkata dengan perkataan yang hak, perkataan yang benar, baik dia dalam keadaan ridha maupun dalam keadaan marah, serta seorang hamba senantiasa bersikap sederhana, baik dalam keadaan lapang maupun dalam keadaan miskin. Masyaallah hadirin rahimani wa rahimakumullahu taala. Hadis ini adalah hadis yang sangat agung. Hadis yang menghimpun landasan-landasan kebaikan dan menjelaskan jalan keselamatan di dunia dan juga di akhirat. Yang pertama, bertakwa kepada Allah dalam keadaan tersembunyi dan juga dalam keadaan terang. Masyarul hadirin, jamaah sidang salat Jumat yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Takwa adalah sebab terbesar keselamatan seorang hamba, dan takwa yang benar kepada Allah Subhanahu wa taala adalah takwa yang istiqamah. Takwa yang dilakukan baik ketika seorang hamba dalam keadaan sendirian, sebagaimana dia bertakwa ketika dia di hadapan manusia. Jangan sampai seorang hamba hanya menjadi hamba Allah Subhanahu wa taala ketika dia di hadapan manusia banyak, namun dia menjadi hamba hawa nafsu ketika dia sendirian. Ketahuilah, sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala Maha mengetahui rahasia, Maha mengetahui pandangan mata yang khianat dan apa yang tersembunyi di dalam dada. Allah tabaraka wa taala berfirman, ya'lamu kha'inatal a'yun wa ma tukhfis sudur. Sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala mengetahui pandangan mata yang khianat dan apa yang disembunyikan oleh dada. Disebutkan bahwasanya Uhaib ibnul Wardi pernah memberikan sebuah nasihat, ittaqillah ayyakun Allah ahwan nadhirina ilaik. Berhati-hatilah dirimu
agar engkau tidak menjadikan Allah Subhanahu wa taala sebagai pihak yang paling engkau remehkan, sebagai pihak yang paling tidak engkau pedulikan di antara mata-mata yang memandang kepada dirimu. Masyaallah hadirin, jamaah sidang solat Jumat yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Maka barang siapa menjaga Allah dalam batinnya, maka Allah Subhanahu wa taala akan memperbaiki lahiriahnya. Dan barang siapa memperbaiki hubungannya dengan Allah, maka Allah akan perbaiki hubungannya dengan manusia. Kemudian penyelamat yang kedua yaitu berkata benar dalam keadaan ridha dan juga dalam keadaan marah. Masyaallah hadirin, jamaah sidang salat Jumat yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Berkata benar dalam keadaan ridha dan marah adalah kedudukan yang sangat mulia. Seorang hamba sejati hanyalah seorang hamba yang berkata benar, baik ketika dia dalam keadaan ridha maupun ketika dia dalam keadaan marah. Dan dia tidak diam dari kebenaran ketika dia marah, tidak takut dan tidak pernah berharap sesuatu kecuali hanya kepada Allah Subhanahu wa taala. Karena kebenaran lebih berhak untuk diikuti, dan inilah timbangan keadilan yang dengannya hak-hak seluruh makhluk terjaga, yang dengannya keadaan menjadi baik, yang dengannya hati menjadi benar. Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Wala yajrimannakum syana'anu qaumin 'ala alla ta'dilu, i'dilu huwa aqrabu littaqwa." Dan janganlah kebencian kalian terhadap suatu kaum mendorong kalian untuk tidak berlaku adil. Berbuatlah adil, karena keadilan lebih dekat kepada ketakwaan. Dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tidak pernah berkata kecuali dengan kebenaran, baik dalam keadaan ridhanya maupun dalam keadaan marahnya. Hingga Allah tabaraka wa taala bersaksi tentang nabinya dalam Al-Quran. Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Wa ma yantiqu 'anil hawa." Dan tidaklah Rasulullah berbicara menurut hawa nafsunya. Kemudian landasan ketiga yang menjadi sebab penyelamat seorang hamba adalah bersikap sederhana, baik dalam keadaan lapang maupun dalam keadaan sempit. Masyaallah hadirin rahimakumullahu taala, seorang hamba hendaklah bersikap pertengahan dan bersikap sederhana, tidak berlebihan ketika dia lapang dan tidak banyak berkeluh kesah atau melampaui batas ketika dia ditimpa kemiskinan. Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Walladzina idza anfaqu lam yusrifu wa lam yaqturu wa kana baina dzalika qawama." Dan orang-orang yang apabila membelanjakan harta mereka, mereka tidak berlebihan dan tidak pula kikir, dan mereka selalu berada di pertengahan. Masyaallah hadirin, hamba Allah adalah dia yang senantiasa bersyukur saat mendapatkan nikmat dari Allah Subhanahu wa taala. Hamba Allah adalah dia yang senantiasa bersabar saat ditimpa ujian dan ridha terhadap keputusan Allah Subhanahu wa taala. Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda dalam sebuah hadis, "Ajaban li amril mu'min, inna amrahu kullahu khair, wa laysa dhalika li ahadin illa li mu'min. In asabathu sarra syakar, fakana khairan lah, wa in asabathu darra sabar, fakana khairan lah." Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, sungguh menakjubkan urusan seorang mukmin. Sesungguhnya seluruh urusannya adalah kebaikan baginya, dan hal ini tidak dimiliki oleh siapapun kecuali seorang mukmin. Jika dia mendapatkan kebahagiaan, dia akan bersyukur, maka itu menjadi kebaikan baginya. Dan jika dia ditimpa kesulitan, maka dia bersabar, maka itu juga menjadi kebaikan baginya. Masyaallah hadirin, jamaah sidang salat Jumat yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Keutamaan bukanlah pada banyaknya harta seseorang, dan kehinaan bukanlah pada sedikitnya harta. Keutamaan dan kemuliaan sejatinya adalah bagaimana seorang hamba bersikap terhadap nikmat dan ujian. Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Qad aflah man aslam wa ruziqa kifafan wa qana'ahu Allahu bima atah." Sungguh beruntung
orang yang Islam, kemudian diberikan kecukupan, dan Allah tabaraka wa taala menjadikan hatinya senantiasa merasa puas dengan apa yang diberikan oleh Allah kepadanya. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat fastaghfiruh innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillah ala ihsanih wa syukru lahu ala taufiqihi wa imtinanih. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه صلى الله وسلم عليه وعلى آله وصحبه وأمته أما بعد. Ma'asyiral hadirin, jamaah sidang salat Jumat yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Sesungguhnya 3 perkara penyelamat ini bukanlah sekedar kalimat yang diucapkan, akan tetapi amalan yang wajib dijalani dan akhlak yang harus diterapkan, baik dalam kehidupan sehari-hari kita, baik dalam keadaan kita di rumah, di tempat kerja kita, bersama keluarga, maupun dalam muamalah kita. Dan juga hal ini wajib kita terapkan dalam batin kita sebelum lahiriah kita. Maka barang siapa menginginkan keselamatan, hendaklah ia berpegang teguh dengan bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala dan senantiasa menjadikan kebenaran sebagai timbangan hidupnya, serta senantiasa bersikap pertengahan dalam segala urusannya, karena sebaik-baik perkara adalah perkara yang paling tengah. Demikianlah khutbah Jumat kali ini. Semoga khutbah ini dapat menjadi sebab meningkatnya ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Ibadallah, ittaqullaha ta'ala. ثم صلوا وسلموا رحمكم الله على نبيكم محمد صلى الله عليه وسلم كما أمركم الله بذلك فقال تعالى إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن بقية الصحابة والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات اللهم انصر إخواننا المستضعفين في فلسطين وفي سودان وفي اليمن وفي سمطرة وفي كل مكان اللهم فرج كروبهم وكن لهم معينا ونصيرا اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين شفاء لا يغادر سقما ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين أقيموا الصلاة